yeah This meeting is being recorded. ตัว secondary implant จะมีอยู่3ตัวนะคะเราจะเอาออกให้ในวันนี้เมื่อ3ตัวนี้เอาออกไปแล้วก็จะถูกเอาออกไปอย่างตลอดเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มเตรียมตัวเพื่อจะเอา primary implant ออก When I start recording, I'll mute your mic from my end because we get a better recording quality this way. But you'll be able to hear me and Perry. So we'll begin from there. When I start the recording, which I've done, this becomes a pure telepathic journey. I'll explain that. เมื่อสกอตเตอร์บันทึกนะคะเดี๋ยวสกอตจะปิดไมค์ในฝั่งของพี่เพื่อให้การบันทึกได้ยินเสียงชัดเจนนะคะและเมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารตรงกันระหว่างจิตกับจิตก็เริ่มเกิดขึ้น Now, what I mean by telepathic, I don't mean psychic. การสื่อสารตรงกันทางจิตก็คือเป็นการสื่อสารบริสุทธิ์ไม่ได้การสื่อสารอย่างเวลาที่เราคุยกันทางโลกนะคะที่เหมือนกับหมอดูอ่านใจกันแบบนั้น The communication we begin to have once I start the recording, my body goes into the trance state we call sleep, but I stay consciously out of the body with beings from other worlds in order to help you go through this process. เมื่อการสื่อสาร Do you turn off his microphone? Oh, yes. I turned off his microphone. Oh, เมื่อ mute. Okay. โอเคเมื่อมีการสื่อสารการทางตรงเกิดขึ้นนะคะระหว่างแอดมากับแอดมาเกิดขึ้นร่างกายของสกอตเองก็อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance นะคะเพื่อเริ่มทำงานกับบีอิงต่างดาวที่พวกเขารออยู่ในอวกาศ Secondary implants, and it's because I'm sharing this with you now, this becomes direct experience. It's something you will not forget. It has to be done one-on-one, especially with secondary implants. ตัว secondary implant นะคะเรามีการเอาออกให้โดยการทำกันเป็นแบบ one on one นะคะ They cannot be removed by anybody on Earth in Earth's atmosphere, no matter what they tell you. They cannot be removed on Earth by Earth people. ไม่ว่าคนบนโลกหรือใครก็ตามนะคะที่พูดบอกว่าสามารถที่จะ remove implant ได้ตรงนี้บอกได้เลยนะคะไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวเลยที่จะ remove implant ได้ This is because everything that people have done to people in the entire history of the planet, going back 65 million years since the dinosaurs were made extinct, is still recorded in the atmosphere, and this surrounds people. เหตุผลเพราะว่าบรรยากาศในสนามพลังงานบรรยากาศรอบโลกของเราย้อนหลังกลับไปตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไม่ว่าคนทั้งกับคนกับสัตว์ต่างๆการฆ่าการทรมานถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานโลกทั้งสิ้น I'll share this for the first time. The reason is because the water vapor in the atmosphere and in the oceans is not what people think it is, and it stores information, including charges of the hue. Everything that people have done to themselves, to each other, to plants, to animals, is stored inside the planet's atmosphere. It doesn't go out into space. It doesn't go into the pure hue. เป็นครั้งแรกที่สกอตมาแชร์เรื่องนี้ให้เราฟังนะคะอย่างไอน้ำของมหาสมุทรหรือไอน้ำต่างๆที่ระเหยขึ้นไปเนี่ยน้ำเองเนี่ยเป็นสื่อในการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกของเราก็จะถูกเก็บและบันทึกเอาไว้ในสนามบรรยากาศของโลกไม่ได้ออกไปนอกอวกาศ Because people have subconscious minds, they don't even know what's in them. And most people on Earth, all 8 billion really, political and religious, and the rest of the people, make decisions every day based on subconsciously influenced fear. เพราะคนบนโลกเองมีจิตใต้สำนึกโดยที่พวกเราเองก็ไม่รู้ว่าในจิตใต้สำนึกนั้นมีอะไรบ้างคนบนโลกทั้ง 8,000 ล้านคนรวมถึงผู้นำรัฐบาลและผู้นำศาสนาต่างๆก็มีจิตใต้สำนึกทำให้พวกเขาตัดสินใจบริหารหรือทำสิ่งใดๆภายใต้ความกลัว Fear is artificial. It's not a normal human emotion. ความกลัวนะคะเป็นอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา And people on Earth do not realize this, that they're born on Earth with no memory. They don't know where they came from, what they used to know, what their purpose for existing is, or what their destiny is. คนบนโลกจดจำอะไรกันไม่ได้ไม่รู้ว่าเราดำรงอยู่เพื่ออะไรเราเกิดมาทำไมและชะตาชีวิตของเราหลังจากนี้ไปเราจะไปไหนหรือทำอะไร And they think this is normal because they don't have any other choice. It is not normal. และพวกเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นเลยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
There's nothing normal even about it in any way, shape, or form. มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดาเรื่องในแบบนี้เลยไม่มีเลยแม้แต่เรื่องเดียว The beings who remove implants are not me. being ที่ remove ตัว implant ไม่ใช่ Scott They are beings who have not been born on earth. They do not have subconscious minds. They don't have implants. They're highly trained, much older than people on earth, even though they look to be about 36 years old. being ที่จะมาเอา implant ออกให้นะคะพวกเขาไม่เคยเติบโตบนโลกพวกเขาไม่เคยมีจิตใต้สำนึกไม่เคยมี implant ถูกฝังเอาไว้พวกเขามีอายุมากกว่าคนบนโลกแม้ว่าพวกเขาจะดูอายุเพียง36 ปี You, what you really are, is spherically shaped, non-nuclear, non-atomic. It has no molecules. It's not DNA. It is the energy out in space and behind all little things like galaxies that float in it. ตัวพี่เองคือเป็นพลังงานทรงกลมไม่ใช่เป็นพลังงานฟิสิกส์หรือพลังงานนิวเคลียร์ไม่มีโมเลกุลไม่มี DNA ใดๆทั้งสิ้นพี่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานที่อยู่ในอวกาศอันกว้างใหญ่ In other words, what people call divine spirit and pray to it all day long without really knowing what they're doing is right there in space. The void in space is not empty. It's full of a white golden living power. พี่เองก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่คนบนโลกยังไม่รู้เลยว่าเวลาที่เราร้องขอความศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานของผู้สร้างก็คือพลังงานที่อยู่ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีกาแล็กซี่เล็กๆลอยอยู่ What you need to know right now, because you won't forget it, is that you have been around for billions of years and something was done that made you forget all of it, like it's been done to everybody on earth. สิ่งที่พี่ควรจะต้องรู้นะคะและที่เป็นสิ่งที่พี่ลืมไปแล้วว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่ทำให้พี่จดจำอะไรกันไม่ได้เลยตั้งแต่ก่อนที่จะมาจากโลกนี้ The greatest question people have ever pondered on any world in any dimension is, why do I exist? เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่คนทุกคนบนโลก being อื่นที่แต่มิติอื่น dimension อื่นก็เหมือนกันมักจะถามคำถามว่าเราดำรงอยู่เพื่ออะไร Or the other great question is, why am I here? หรือคำถามที่สำคัญกว่านั้นถามว่าเรามาอยู่ที่นี่ทำไม And the other one is, what am I? อีกคำถามหนึ่งก็คือฉันคือใคร But they're not a physical body. They've never been one, not ever. แต่เราเองไม่เคยเป็นร่างกายตัวตนร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลยไม่เคยเป็นเลยแม้แต่สักครั้งเดียว It's subconsciously, artificially implanted fear that drives people on earth, unaware of it, to make decisions every day based on some kind of fear of the present and future. เป็นเพราะความกลัวที่อยู่ใต้จิตสำนึกทำให้เราเกิดในความกลัวจินตนาการถึงอนาคตและอดีตที่เราจะกลัวตลอดเวลา Fear is only negative, and what it does in space-time is it goes out into the atmosphere and then it's reflected back to us, whatever we imagine. ความกลัวเหมือนกับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างมามันจะถูกส่งเข้าไปในบรรยากาศของโลกแล้วส่งกลับมาที่เราไม่ว่าเราจินตนาการอย่างไร The one power is an omnipresent living force that comes from a place far above the void that certain esoteric groups on earth think is the realm of the supreme being. It is not. พลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานเดียวที่ดำรงอยู่ในทุกที่นะคะก็คือเป็นพลังงานที่มาเหนือจากดินแดนความว่างซึ่งเป็นที่ที่นักจิตวิญญาณต่างๆเข้าใจว่าเป็นที่ที่พระผู้สร้างอยู่ที่นั่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ The source or prime creator, what people call the supreme being without really knowing what it is so far above the void that people on earth can't even comprehend it. There's only one way to comprehend and remember this, and that is to go there. พระผู้สร้างคนบนโลกเข้าใจว่าพระผู้สร้างอยู่ที่ดินแดนของความว่างตรงนั้นแต่จริงๆแล้วพระผู้สร้างอยู่เหนือขึ้นไปจากดินแดนของความว่างนั้นอีกสูงมากการที่เราจะเข้าใจตรงนั้นได้เราจะต้องกลับขึ้นไปยังเหนือวอยขึ้นไป So that's why the group journeys, which can work with many more people, can go much further after the secondary implants are gone. And we guide them, we get them up above the void and go up into the upper realities because there's only pure positive energy. There is no negative nature whatsoever. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้มีการออกกรุ๊ปเจอร์นี่เพราะจะมีคนจำนวนหลายคนที่ขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างตรงนั้นเพื่อจะได้เข้าใจสิ่งต่างๆได้เป็นจำนวนมาก This journey is about removing what are called secondary implants, and I will very clearly show you
what they are. ในที่วันนี้นะคะเป็นการ remove secondary implant และสกอตจะอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรบ้าง They are not a little electronic microchip implanted under the skin or in the body. In fact, implants aren't in the physical body at all. มันไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ในร่างกายของคนและชิปตัวนี้ไม่ได้ถูกฝังตัว implant ของเรานะคะไม่ได้ถูกฝังอยู่ในร่างกายเลย The little chips people heard about in the 50s, 60s, and when classified people were testing it on humans without their knowledge, it was done because they were trying to find a way to undo what was done to them that they didn't tell people about. ตัวชิปที่เราเคยได้ยินมาว่ามีคนถูกฝังชิปไว้ที่ใต้ผิวหนังเกิดจากเมื่อปี 1950 ถึง 1960 ช่วง classify เขามีการทดลองเพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาเองก็เคยถูกเอเลี่ยนจับไป There's a history of the solar system you were part of, but it doesn't go back 10,000 years. It goes back 65 million years. มีประวัติศาสตร์กาแล็กติกที่พี่เองก็ลืมไปนะคะมันไม่ได้ย้อนกลับไปเป็นเพียงแค่ไม่กี่พันปีหรือหมื่นปีแต่ต้องย้อนกลับไปเป็น65 ล้านปี It's a drop in the bucket compared to your lives you spent out in the dimensions, out in the galaxies, and in the higher worlds. If you spent 10,000 lives on Earth and didn't know it from life to life, you've spent several billion lives out there. อย่างพี่เองเปรียบเทียบเหมือนกับพี่เป็นหยดน้ำหยดเดียวนะคะถ้าเทียบกับพี่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ 10,000 ปีเหมือนกับหยดน้ำหยดเดียวเทียบกับประสบการณ์ชีวิตของพี่ที่มีอยู่ใน lower world นี้มาเป็นหลายร้อยพันล้านปี As you will find out when you get to see what's inside these secondary implants, you'll realize that you have lived far higher, more aware lives than you are now living on this earth. เดี๋ยวในช่วงของการ remove secondary implant นะคะพี่ก็จะได้ค้นพบว่าพี่เองก็เคยมีชีวิตอยู่ที่ดาวอื่นที่วิวัฒน์ไปกว่าดาวโลกกว่านี้มานานมากแล้ว This type of going into secondary implants is relatively new in this work that Perry assists to do here because things are evolving. The Hue expansion ray is moving through the planet in more expansive ways. ในการตัว remove secondary implant นะคะคือเป็นสิ่งที่แพรรี่ขอให้ได้มีการกระทำกันขึ้นเพื่อที่จะให้มีส่วนให้ทุกคนเนี่ยได้มีช่วยในการเปลี่ยนแปลงกันที่ Hue Expansion Ray Academy. Most people on Earth are actually terrified to meet what they think is the Supreme Being because they've been brainwashed to believe it's some kind of a tyrant, and if you don't do everything just perfect, you get a pitchfork in the rear and sent to hell. This is all tyrant teaching. คนบนโลกเข้าใจผิดนะคะเพราะได้รับการสอนผิดกับการที่ต้องไปเผชิญหน้ากับพระเจ้าอันยิ่งใหญ่เพราะเราคนบนโลกเข้าใจว่าพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ก็คือ tyrant นะคะถ้าทำอะไรผิดก็คือจะโดนลงโทษแต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิด The sad thing is that people on Earth did not invent this tyrant nature. It was imported to this planet and imported here illegally. จริงๆแล้วคนบนโลกไม่ได้สร้างไทแรนซ์ขึ้นมานะคะแต่ระบบของไทแรนซ์เนี่ยถูกนำเอาเข้ามายังโลกของเราโดยผิดเขาเรียกว่าผิดกฎ There was a time on Earth after World War II where little gray guys were abducting people on Earth and doing experiments. Everybody's heard of them. And then maybe a few reptilians were here in classified bases underground. Not many, but I can tell you that none of them are on Earth now. They're not in our solar system. ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะเราจะเคยได้ยินข่าวว่ามีเกรย์จับลักพาตัวคุณไปเพื่อทดลองแล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีเรปทิเลียนนะคะอยู่ในโลกของเราแล้วก็มีคลาสสิฟายมีฐานทัพอยู่ใต้ดินนะคะแต่ทั้งหมดนี้ทั้งเกรย์และเรปทิเลียนพวกเขาตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโลกของเราแล้ว They weren't sent off this planet from bases underground by people on Earth. They didn't know how to get rid of them. They were removed by the Galactic Alliance so that Earth people would have a chance to not destroy themselves. พวกเขานะคะหมายถึงเกรย์และเรปทิเลียนถูกเอาออกจากโลกของเราไปไม่ได้จากคนบนโลกแต่ถูกเอาออกไปโดยพันธมิตรกาแล็กติกเพื่อให้คนบนโลกเนี่ยนะคะได้มีโอกาสไม่ทำลายโลกตัวเอง The highest, most classified thing in history in the last 70 years is any knowledge of extraterrestrials coming to this planet. Over 80 different races have coming here right now in secret. คลาสสิฟายเองนะคะไม่เคยเปิดเผยเลยว่าเมื่อประมาณ70 กว่าปีก่อน70 ปีก่อนเนี่ยมีบีอิงต่างๆเอเลี่ยนต่างๆมากกว่า80 เผ่าพันธุ์มาอย่างโลกของเราพวกเขาปิดเป็นความลับ They are not fools.
Their technology and their level of advancement allows them to, in some cases, walk amongst the populace unnoticed. แต่ว่าเป็นเพราะว่า being ต่างๆ เขาวิวัฒน์กันมากๆนะคะแล้วพวกเขาเป็นคนที่ฉลาดด้วยเทคโนโลยีและความสามารถของเขาเนี่ยเขาสามารถจะเดินอยู่บนโลกได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลย This has nothing to do with anybody wanting to take over the earth. แต่ทั้งหมดที่พวกเขาทำไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องการเข้ามาครอบครองโลก That subconscious fear-based nonsense is what's driven political leaders to keep this classified far longer than it ever should have, and now disclosure has begun. แต่เป็นเพราะว่าคลาสสิฟายเองพวกเขามีความกลัวและไม่รู้เข้าใจผิดว่าเอเลี่ยนที่เขาเข้ามายังโลกของเราเนี่ยเข้ามาต้องการครอบครองโลกของเราแต่ตอนนี้การ disclosure ได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วเปิดเผยความจริงได้เกิดขึ้นแล้วที่อเมริกา The only reason this has begun is not because of the will of political leaders or religious leaders to do it. It's because they've been told from beings not from Earth that they have to tell the truth to people and soon, or it will be done for them without their assistance. การ disclosure เกิดขึ้นไม่ได้เป็นความต้องการของ classify นะคะแต่เป็นเพราะว่า classify ถูกต่างดาวฝ่ายดีให้ออกมาเปิดเผยความจริงให้กับคนบนโลกได้รับรู้ไม่อย่างนั้นแล้วพวกเขาจะเข้ามาทำการเอง 8 billion people on Earth do not have the right and never will have the right to blow themselves up and harm hundreds of billions of people through interdimensional doorways that are in profuse abundance around the planet and harm other life people on Earth don't even know about. That is not going to be tolerated. คนบนโลก8,000 ล้านคนไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายโลกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายโลกแล้วทำให้เกิดผลกระทบกับโลกคู่ขนานอื่นๆที่มีผลกับเป็นพันล้านชีวิตพวกเขา being ต่างๆจะไม่ยอมทนให้สิ่งนี้เกิดขึ้น Classified people listen to these journeys too. They listen to everything that might affect their power or disclosure, but they are now beginning to disclose in the US for the first time. classify เองก็กำลังฟังวิดีโอนี้อยู่นะคะเพื่อเขาต้องการให้รู้ว่าสิ่งวิดีโอต่างๆจะไม่มีผลกับอำนาจของพวกเขาหรือการเปิดเผยความจริงต่างๆซึ่งตอนนี้การ disclosure ได้เกิดขึ้นแล้วที่อเมริกา My purpose for being on this earth and representing vast hosts of master teachers that aren't from Earth is for the benefit of political leaders, religious leaders, classified people, for all people, animals, and plants as well, because it's the only way you can turn around a planet this backward and destructive. จุดประสงค์ของการทำงานของสกอตครั้งนี้ร่วมกับ Master Being ต่างๆนะคะก็คือช่วยเปิดเผยความจริงให้กับโลกได้รู้เพื่อประโยชน์สำหรับทั้งคนสัตว์ต้นไม้และธรรมชาติต่างๆเพื่อป้องกันการทำลายล้างโลกของตัวเอง If we were alone in the universe, which people have been dumbed down to believe because it's been so strictly classified, Earth people would have blown themselves up in nuclear war a long time ago. This was prevented. ถ้าคนบนโลกอยู่กันเพียงลำพังอย่างที่พวกเราเข้าใจว่ามีแต่ดาวโลกของเราดวงเดียวเท่านั้นในจักรวาลเป็นเพราะ classify ได้มีการปิดบังความลับนี้ไว้เป็นอย่างดีนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการเปิดเผย What this work is in the hue is beneficial to all people, including classified people. Many of them do not want to lie to people anymore. Lying is negative. It makes them sick. People get cancer. They get sick like anybody else. They don't want to do it anymore. They're just scared to get off this deception and just tell people the truth. So they're being motivated in a kind way to do it. They're not being threatened with their lives or anything like that. But I can tell you, during the Cold War with the former Soviet Union and the US, these guys actually pushed the button to launch a nuclear war, and it was shut down from space in the Soviet Union and the United States. They didn't shut it down. Other beings did. It's like saying to them, look, you can do what you want. We don't want to run your governments, but you can't do that. ในงานนี้นะคะทำขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อไม่ให้มีการทำลายโลกของตัวเองนะคะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่โซเวียตกับอเมริกาตั้งแต่สงครามเย็นเกิดขึ้นมาพวกเขามีความพยายามที่จะระเบิดนิวเคลียร์กันมาหลายครั้งแล้วนะคะทุกครั้งก็จะได้รับการปิดสัญญาณจากนอกโลก The reason I'm sharing this with you telepathically is because you need to know it to have a basic foundation to go on this journey to remove secondary implants, because removing secondary implants is the opposite of fear.
It is the removal of that which causes fear. ในการทำงานตรงนี้นะคะก็คือเพื่อเป็นประโยชน์ของเราทุกคนเองและเป็นการเอาตัว secondary implant ออกเพื่อเป็นการเอาความกลัวออกนั่นเอง There are two couples that I've introduced to people on earth that are co-creators with me, that we trust each other. They don't have subconscious minds, as I mentioned. That's Shantiel, Tonaltiel, and Dantiam and Lamtiam. Today, Shantiel and Tonaltiel are standing beside you. They're projecting an energy form about 36 that looks like vitally healthy, young adults about 36. They're standing beside you to help you go on this journey. มีคู่สามีภรรยา2คู่ที่สกอตแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะคะแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนคู่สามีภรรยาแต่ในคู่วันนี้ที่จะมาช่วยพี่ชำนาญก็คือดอนเทียมกับแรงเทียมพวกเขามีอายุมากกว่าคุณบนโลกนะคะแต่ลักษณะดูเนี่ยเหมือนกับอายุ36ปีตอนนี้เขามายืนอยู่ข้างๆพี่ชำนาญแล้ว Shantiel and Tonaltiel are standing beside you. If you, because your eyes are closed, that is shut off all negative energy coming into you from the atmosphere. And then it opens an inner vision. People just don't know that's what it does. So when they grow up and grow old, they don't know to use it properly. ตอนนี้นะคะทั้งคู่มายืนอยู่ข้างๆพี่ชำนาญในขณะที่ตาของพี่ตาเนื้อของพี่ปิดแล้วนะคะการที่พี่ปิดตาตรงนี้ก็คือปิดการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานรอบโลกที่เป็นพลังงานลบและการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่นอกโลกถึงจะเกิดขึ้นโดยที่คนบนโลกเราไม่รู้ว่าเราทำแบบนี้กันได้อย่างไร And it takes courage to step forward by having primary and secondary implants and overriding them enough to be here on this journey right now. That's courage that none of the rest of your fellow men and women on earth have yet shown. It's potential. ตอนนี้นะคะพี่เองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความกล้าหาญมากๆทั้งที่รู้ว่ามีตัว secondary implant กับ primary implant อยู่พี่ก็ยังต้องการเอาตัวนี้ออกนะคะซึ่งคนบนโลกอีกหลายพันล้านคนเขายังไม่มีความกล้าหาญตรงนี้ดังนั้นเองพี่เองก็มีความสามารถที่จะเรียนรู้หรือจดจำอะไรได้ And then when you look up above, you see the spherical beings that you can see on the front cover of the Sayre's Agenda book. That's what you really look like. Round, all planets and moons and suns and stars are round because they are created in the image of their creators, or creator if you like. พี่มองบนเพดานนะคะก็พี่เห็นตัวตนที่แท้จริงของพี่เป็นพลังงานทรงกลมเหมือนกับหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway ซึ่งดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ต่างๆก็มีลักษณะกลมเพราะสร้างมาจากรูปแบบของพระผู้สร้าง The energy that composes an atma, an individual being, comes from the source behind all life, comes from the omnipresent hue power. It is indestructible. It is not matter, energy, space, and time. It is not molecules. It's not atoms. It's the energy behind and supporting all that. พลังงานของพระผู้สร้างซึ่งอาตมาของเราก็เป็นพลังงานเดียวกันนะคะเป็นพลังงานที่เหนือจากพลังงานฟิสิกส์ไม่มีโมเลกุลไม่ใช่พลังงานเหมือนทางโลกของที่ทาง lower world เลยเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่เพื่อทุกสรรพสิ่ง There are more advanced races, spiritually advanced, technically advanced races out among the stars, know how to get across space far beyond the speed of light because they know there is no limit to the speed of light, as people mistakenly believe on Earth. พี่อิงที่เขาวิวัฒน์มากๆแล้วนะคะเขามีความเข้าใจในสนามพลังงานของพระผู้สร้างนี้และเขาสามารถจะเดินทางไปยังที่ต่างๆได้เพราะไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของระยะทางและเวลาในเรื่องของจักรวาลทำให้พวกเขาสามารถจะไปไหนได้โดยที่คนบนโลกยังไม่เข้าใจ People measure the speed of light by physical eyes, which have a very small range of vision. They don't go into infrared, ultraviolet, X-rays, or anything else. So they see space in a Hubble Space Telescope image as black. But that's just the limit of human eyes. It's not black, and it's not empty. คนบนโลกให้คำจำกัดความของความเร็วแสงเพราะใช้จากการที่สายตามองเห็นได้เพราะด้วยสายตาของเรายังไม่สามารถเห็นแถบสีพวกแกมมาเรย์หรือสิ่งแถบสีต่างๆที่สูงกว่านี้ได้ทำให้เรามีความเข้าใจว่าเป็นขีดจำกัดในการเดินทางในอวกาศ When you get out of your body, here's the thing. Every single person on earth gets out of their body every night when they put it in the trance state called sleep. But they're not taught how to do this. They're not taught how to bring back awareness. So they just don't.
ตอนนี้พี่ชำนาญเองกำลังออกนอกร่างกายนะคะคือแอดมาออกนอกร่างกายหมายความว่าคนบนโลกทุกคนยามหลับเราก็มีการทำออกนอกร่างกายแบบนี้นะคะแต่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ถูกสอนมาเราเลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงและเราก็ไม่สามารถนำประสบการณ์นั้นกลับมายังโลกใบนี้ได้ There's only two things that keep a person from remembering who they are while they're living a life on earth. มีสองสิ่งนะคะที่ทำให้คนจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครและมาทำอะไรอยู่บนโลกนี้ These subconscious programs are artificially implanted in people, which have resulted in their being born on earth with no memory because what was done to them was terrifying. เป็นเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมนะคะที่มันถูกฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกทำให้เรากลัวที่จะจดจำตัวเองได้ Those things can be removed, neutralized. The other thing that keeps people from not knowing in billions of years is that they have had, in some experience or other, had their higher faculties shut down over a very long period of time. They don't remember how to access them. ในตัวแรกนะคะก็คือไอ้ตัวโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาออกได้แต่อีกตัวหนึ่งก็แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นความกลัวที่เรามีชีวิตกันมาอยู่เป็นหลายพันร้อยล้านปีนะคะในความกลัวตรงนั้นนะคะที่ทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ So when we start working with the first sound, which is hidden in the first half of the word human, that sound, it vibrates a part of the pineal gland, the center of the brain. It opens a doorway into the white core of your being, the spherical you. เมื่อเราเริ่มทำงานกับเสียงแรกของในครึ่งคำแรกของคำว่า human นะคะเป็นเสียงที่ถูกซ่อนเอาไว้ในเสียงของในคำว่า human เริ่มมีการเชื่อมต่อเสียงนี้ก็คือจะไปสั่นสะเทือนที่ต่อมภายในทำให้เรามีการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่สูงขึ้นไป This is done as soon as you close your physical eyes. But people aren't aware of this when they close their eyes because they don't live on a normal planet. เมื่อเราหลับตานะคะการเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่าก็คือเกิดขึ้นแต่คนบนโลกเราไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะคะเมื่อมีการหลับตาการเชื่อมต่อกับนอกโลกเกิดขึ้นทันที Normal humans on many millions of other spacefaring worlds have photographic memories. They're telepathic. They don't age like people on Earth, and they can get in and out of their bodies from birth, and they're taught differently on those worlds. Those worlds are not like Earth at all. People don't live like people on Earth live there. ดวงบีอิงต่างๆที่อยู่บนดวงดาวกว่า450 ล้านดวงดาวในจักรวาลในกาแล็กซีของเรานะคะพวกเขาเติบโตและใช้ชีวิตต่างจากคนบนโลกโดยสิ้นเชิง It's quite normal for someone to live 1,000 years or several thousand years and run one body. To do this, you have to have higher faculties rehabilitated or turned on, and you have to volitionally run that body, and it does not age. มันสำหรับบีอิงต่างๆที่มีอายุเป็นพันปีหรือหลายพันล้านปีนะคะพวกเขาสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะก็คือเขามีความรู้จะต้องมีการเขาเรียกว่าเปิดความสามารถกลับคืนมาแล้วก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยคือดูไม่แก่เลย Now we're just talking about bodies now, not you, the atma, not you, the spherical being that runs a body. สิ่งที่สกอตกำลังพูดถึงร่างกายนะคะไม่ใช่แอดมาที่มาควบคุมร่างกายให้ทำงานได้ And bodies are made of molecules and atoms and DNA and genetics. They're like a genetic entity. But human bodies and brains and nervous systems do not run themselves. The atma is required to provide the energy to turn on and run a body, or it just falls over dead. ร่างกายนี้นะคะพูดถึงเรามีโมเลกุลมีอะตอมแล้วก็มี DNA ต่างๆนะคะเราจะเดินไปไหนมาไหนได้แต่ว่าการที่เราทำกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นได้เพราะแอดมาควบคุมร่างกายให้มีประสบการณ์ให้เดินหรือทำสิ่งที่ต้องการได้ไม่อย่างนั้นแล้วร่างกายนี้ก็คือจะอยู่นิ่งๆเหมือนร่างกายที่ตายแล้ว Atmas are running what people call animals on Earth too. They have feelings, intelligence, love, they get hurt. People on Earth are very unconscious in the way they treat their environment, animals and trees and plants, the air, this because they're running everything based on fear. สัตว์สัตว์ที่คนบนโลกเรียกว่าสัตว์นะคะพวกเขาก็มีแอดมารันร่างกายเขาเหมือนกันเขามีความรักเขามีความรู้สึกมีทุกอย่างเหมือนคนบนโลกนะคะแล้วสิ่งต่างๆแล้วคนบนโลกเนี่ยก็เข้าไปควบคุมพวกเขาโดยไม่รู้ว่าพวกเขาเองก็มีชีวิตอยู่เพราะเราไปควบคุมภายใต้ความกลัว When I send out the hue, which I'm about to do,
It opens doorways between dimensions that people have been made to forget. You once knew these things very well. เมื่อสกอตเริ่มส่งฮีลนะคะการเชื่อมต่อของพี่กับตัวตนของพี่และอยู่ในอวกาศจะได้เริ่มเกิดขึ้นทันทีซึ่งพี่ก็เคยทำแบบนี้หรือเข้าใจเรื่องนี้มาอย่างดีมานานแล้ว This is not a process to gain something you've never had before as an enlightenment, to acquire some special skill. This is about remembering what you already know how to do and were forced to forget. สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เป็นสิ่งที่พี่เองเคยรู้มาแล้วนะคะไม่ได้เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อมีประสบการณ์ใหม่ๆแต่เป็นการนำสิ่งที่เรารู้กลับมาจากสิ่งที่พี่เคยลืมไป It opens doorways when I send out the hue. I'm not the only one doing it. Chantil and Tonatiel are still hovering beside you. You're hovering near the ceiling looking down in your body. That's just daydreaming. Everybody knows how to do that. เมื่อสกอตมีการเริ่มส่งฮีลนะคะการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างเริ่มเกิดขึ้นตอนนี้ชอนทิลโทโนทิลก็อยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วพี่ตอนนี้คือทุกคนรู้วิธีการที่จะทำงานแบบนี้กัน So I'm going to send out these hues because Ambassador Torellian and Eten Din, Master Ramu, Master Opelum, Chantiel, Tonatiel, Dantiam, Lamtiam, there's a whole host of master teachers out there into these two guides that are helping, that will actually remove the implants as Chantiel and Tonatiel. เวลาที่มีการเริ่มส่งคิวกันขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชอเลียนเอทานเดนมาสเตอร์รามูมาสโซเปลัมมาสเตอร์ต่างๆดอนเทียมแรมเทียมชอนจิวทูโนทิวก็มาร่วมกันส่งฮิวนะคะซึ่งผู้ที่จะมาช่วยพี่ริงบูบินพลันก็คือชอนทิวทูโนทิว What we're going to do is simply go out into the pure hue, which is in that so-called void in space. But to you, when you get out there as an atma, it will appear like a vast field of white golden light that surrounds planets and moons and suns and stars and galaxies and the space between galaxies. เวลาที่เราทำกันนะคะเราจะเข้าไปอยู่ในสนามพลังงานของฮิวเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทองเป็นพลังงานที่ทำให้ดวงดาวกาแล็กซีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ต่างๆลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ So just visualize yourself floating near the ceiling with Chantiel and Tonatiel beside you. You are now aware you have a body that looks to be about 36, handsome man, perfectly trimmed, nicely dressed, and this is how you present yourself. It's made of pure energy. It's not atoms, it's not a body. But this is how we show ourselves to each other. พี่เองก็จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะพี่เองก็เห็น พี่เองก็ปรากฏว่าเห็นร่างกายทางพลังงานของพี่อายุประมาณ36 ปีแต่งตัวดีรูปร่างดีนะคะยังหนุ่มแข็งแรงซึ่งพี่เองก็สามารถจะมีร่างกายทางพลังงานนี้ได้เหมือนกับที่พวกเขาทำกัน This is something you knew how to do and are doing right now because Chantel and Tonatiel are keeping your secondary and primary implants turned off as part of their service. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่เคยทำได้มาก่อนนะคะ และตอนนี้พี่ก็กำลังทำมันอยู่ที่พี่ทำแบบนี้ได้เป็นเพราะขณะนี้ชอนทิลกับโทโนทิลกำลังปิดตัว primary ปิดตัว implant ให้พี่อยู่ This is so you can go through this experience and see and know things for yourself with their assistance and your own courage. And then when you go through it, it can never be taken from you again. สิ่งที่พี่จะได้ทำในวันนี้นะคะก็คือจะเป็นประสบการณ์ของพี่เองนะคะโดยมีดอนเทียมกับโดยมีชอนทิลกับโทโนทิลช่วยเหลือพี่อยู่ซึ่งต่อไปพี่ก็จะสามารถทำเองได้ Then suddenly you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, hovering above where you live, looking down through the ceiling, seeing yourself hovering there above your body. ทันใดนั้นนะคะพี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรพี่มองกลับลงมาพี่เห็นตัวพี่เองลอยอยู่เหนือร่างกายลอยอยู่เหนือร่างกายที่นั่งอยู่ที่บ้านของพี่ Chantel and Tonatiel are beside you there as well. ชอนทิลโทโนทิลตอนนี้อยู่ข้างๆพี่ด้วย Then you find yourself in space. Out in space, there's the planet Earth in the distance, with the polar ice caps, the oceans, the land masses, the barren moon that doesn't turn on its axis when it orbits the planet, always shows everybody the same side, the sun, all the billions of stars in our galaxy, and then you don't see black. You see a white golden light everywhere. And these other things out there like planets and moons and suns and stars and galaxies are creating these electromagnetic fields that allows them to float in this non-nuclear other energy.
ตอนนี้เองพี่ลอยอยู่ในจักรวาลนะคะพี่เห็นดาวโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งที่ขั้วโลกเห็นพื้นแผ่นทวีปนะคะสีน้ำตาลเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่โชว์อยู่แค่ด้านเดียวนะคะหมุนรอบโลกอยู่และเห็นดวงอาทิตย์ดวงดาวต่างๆและเห็นสนามพลังงานต่างๆอยู่รอบดวงดาวแต่ละดวงเห็นดวงดาวมากมายนะคะแล้วก็ในสนามเห็นเป็นกาแล็กซี่ด้วยลอยอยู่ในสนามพลังงานของฮิวที่เป็นแสงสีขาวทองอันกว้างใหญ่ไพศาล It doesn't appear black, and there's a sound that sounds like gentle rumbling thunder without lightning. That is the sound the hue in the physical universe makes, and it's all around us. และพี่ก็ได้ยินเป็นเสียงด้วยนะคะอยู่ในแสงสว่างที่เราไม่ได้เห็นเป็นความมืดใดๆเลยและในแสงนี้เป็นแสงเหมือนเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ไม่มีฟ้าผ่าหรือไม่มีเสียงฟ้าผ่าใดๆเลยนี่คือเป็นเสียงที่ใช้ในการสร้างโลกทางกายภาพ Ambassador Terrellian is showing you an energy form that looks human. It's 18 feet tall, and he is hovering as a sphere of being above that form he's showing you. โทรเรียนเองก็คือแสดงร่างกายทางพลังงานนะคะที่มีร่างกายขนาดความสูงประมาณ18ฟุตแล้วก็มีตัวตนที่แท้จริงของโทรเรียนที่เป็นทรงกลมลอยอยู่เหนือร่างกายนี้ There are other master teachers here, Master Ramu towards Earth and circle around Terrellian, Master Opelum further out towards space. Shantiel and Tonaltiel are standing beside you. The atmas, the spheres, they are hovering above the forms you're showing you. You're showing them the same thing. And I'm further to the right and Perry's to the left. Etta and Din are hovering above Master Terrellian's spherical being. ในที่นี้นะคะก็มีมาสเตอร์อื่นอยู่ด้วยก็คือมาสเตอร์รามูที่อยู่ในวงล้อมที่เป็นวงกลมล้อมรอบทอร์เรียนอยู่ด้านฝั่งซ้ายของโลกส่วนมาสเตอร์โอเพลัมอยู่ทางด้านฝั่งขวาชอนทิลโทโนทิลอยู่ข้างๆพี่นะคะโดยที่สกอตเองอยู่ขยับออกไปทางขวาของชอนทิลส่วนแพรรี่เองก็คือไปทางซ้ายของโทโนทิลและเอธาเดนก็ลอยอยู่เหนือพลังงานของทอร์เรียน When you look up above Ambassador Terrellian, way up high, you see a being named Satnam standing in space. และพี่มองขึ้นไปเหนือทอร์เรียนไปสูงๆนะคะก็คือมีบีอิงก็คือซัดน้ำหลอดยืนอยู่ตรงนั้น He's about 6 feet tall, bronze skin, looks like he's from India, but he's not. Gold eyes, bald, wearing a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, bare chested, strong, 2 gold bracelets on his upper arms, and above him is an open doorway that leads beyond the void. ที่จะเห็นสัตว์น้ำนะคะซึ่งมีความสูงประมาณ6ฟุตลักษณะคล้ายคนอินเดียนะคะผิวเป็นสีบลอนด์นะคะศีรษะล้านดวงตาก็คือเป็นสีทองหน้าอกเปลือยนะคะเป็นกล้ามเป็นกล้ามไม่ได้สวมเสื้อผ้าเหมือนกับนุ่งกระโปรงตั้งแต่เอวสะโพกจนถึงกรอมเท้าที่เป็นเท้าเปล่านะคะแล้วก็มีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างเนื้อสัตว์น้ำขึ้นไปจะเห็นเป็น vortex He's there observing what we're doing, and we go and meet with him and other beings across the void, above the void, when we go on the group journeys. So he's here to observe the secondary implant removal journey for you. ในวันนี้นะคะซัดนับเองก็มายืนอยู่ที่นี่นะคะในอนาคตเวลาที่พวกเราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันเราจะขึ้นไปเหนือวอยตรงนั้นแล้วก็ไปเจอกับมาสเตอร์บีอิงอื่นๆวันนี้ซัดนามายืนอยู่ตรงนี้เพื่อมาดูวิธีการเอา secondary implant ของพี่ออก Chantal and Tonalito are pointing out in space further away from the circle of beings. And there is a ship there. It's about 30 feet across. It's a blue-gray metallic ship, 3 semi-spheric half-sphere pods on the bottom with a thin blue anti-gravitic light around it. ชอนเทียวโทโนทิลนะคะเขาก็ชี้ไปให้ดูที่ยานลำหนึ่งที่มีขนาดประมาณ30ฟุตตัวยานสร้างมาจากเป็นคล้ายๆเป็น material สีออกน้ำเงินเทานะคะที่ใต้ยานจะเป็นรูปเหมือนเป็นครึ่งวงกลม3อันแตะติดอยู่นะคะเป็นฐานใต้ฐานยานแล้วก็ที่รอบๆยานจะมีแสงสีฟ้าอ่อนคลุมตัวยาน You can see through the hole because you are an Atma. And Chantal and Tonalito are showing you there are 4 couples inside that ship. 3 operating a semicircular crystalline control console with luminous faceted crystals. And behind them in a lounge, 2 people apparently asleep, a man and a woman.
เพราะพี่เองเป็นแอดมาพี่สามารถจะมองทะลุผ่านวัตถุต่างๆไปได้นะคะในยานพี่ก็สามารถมองทะลุยานเห็นว่าทั้งหมดในนั้นมีคู่สามีภรรยาอยู่4 คู่นะคะ3 คู่กำลังใช้กดปุ่มทำงานกับแผงควบคุมที่เป็นรูปครึ่งวงกลมและมีคริสตัลต่างๆรูปแบบต่างๆนะคะในแผงวงจรและเห็นอีกคู่หนึ่งนั่งหลับที่หลังยาน And then you realize that Chantal and Tonal are standing beside you in space are the ones that are outside of their bodies while their co-associates run the ship because they have to actually be out of their body as an Atma. You see it hovering above the form they're showing you in order to remove implants. And I will tell you where they're located. แล้วพี่เองก็ได้รู้นะคะว่าคู่ที่ชอนจิลทวนโนทิวที่อยู่ข้างๆพี่ก็คือเป็นคู่ที่นั่งหลับอยู่ในยานนะคะจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในยานนี้แต่ในการที่มาช่วยพี่เอา secondary implant ออกเขาจะต้องออกนอกร่างกายเพื่อมาช่วยเอาตัว implant ออกให้โดยสกอตจะบรรยายให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง Secondary implants are in what is called the electromagnetic field on Earth, the electromagnetic field that surrounds the entire planet. The one that surrounds you as a spherical being, the Atma, it looks the same, they're identical. ตัว implant นะคะจะถูกฝังเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอตมาตัวตนของพี่ซึ่งสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี้ก็เหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลก There's the same field of energy that surrounds the body. It's not a thin layer of colors like people on Earth think call an aura. It's the same huge spherical energy goes out the top of your head and in through the bottom of the spine, just like it goes out the North Pole of the planet and in the bottom of the South Pole. They are identical. This is the hue. It's the way the hue forms around a form so you can float in this omnipresent field of energy. ลักษณะพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี้ก็มีขนาดใหญ่เป็นวงกลมที่อยู่รอบๆร่างกายของพี่นะคะใหญ่กว่าแถบแสงออร่าที่คนบนโลกเข้าใจกันก็คือพลังงานนี้ก็คืออยู่ตั้งแต่ขั้วเหนือไปถึงขั้วใต้นะคะผ่านเขาเรียกอะไรฮะกระดูกสันหลังมาถึงปลายเท้านะคะก็คือกลุ่มเราเอาไว้นี่เป็นวิธีการทำงานของสนามพลังงานของฮิลที่คุมเป็นรูปวงกลมนะคะทำให้เราสามารถจะเคลื่อนที่ไปในอวกาศได้ These 3 secondary implants are in the field of energy, the electromagnetic field, zero-point or toroidal energy that surrounds the Atma. This means it's way outside and around the outer golden layer of the Atma you are. It's not in the Atma. An implant cannot be placed in the Atma. The Atma is not physical energy. ตัว implant ตัวนี้นะคะจะถูกฝังเอาไว้ในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมานะคะเพราะในแอตมาเนี่ยไม่สามารถมี implant ตัวนี้ไปฝังได้เลย Although it's crooked and criminal and quite diabolical, these artificial subconscious programs can be placed in the electromagnetic field around you through which you see the universe distorted. มันเป็นโปรแกรมที่โหดร้ายและป่าเถื่อนนะคะเพราะมันเป็นโปรแกรมที่มีสนามพลังงานอยู่ดังนั้นมันทำให้ที่ติดอยู่ในสนามพลังงานของพี่ทำให้พี่ไม่สามารถเห็นความจริงของจักรวาลได้ And it looks like about 2/3 of the way out in that field, you're standing there watching because you have a physical form. It looks physical, but it's pure energy. It's a projection from the white core of your being. So you have these eyes that can objectively see what is about to take place to the spherical you, the Atma. เพราะสนามตัว implant ตัวนี้นะคะจะถูกฝังเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมาของพี่คืออยู่ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานของพี่เองที่มีร่างกายทางพลังงานที่ส่งออกมาจากแกนกลางของพี่เองพี่สามารถจะมองเห็นได้เหมือนกับหลายที่เราใช้ร่างกายมองสิ่งต่างๆ An implant is about a foot wide oval white, looks like an oval white light. It's 2/3 of the way out in this field. And it's located in a triangular pattern. They're connected to each other. ตัว secondary implant นะคะมันจะลักษณะก็คือเป็นรูปวงรีที่เป็นแสงสีขาวมันจะวางอยู่3จุดและแต่ละจุดกันก็คือจะถูกเชื่อมด้วยเส้นพลังงาน Chantal and Tonalty are moving you up to the one to the left, 2/3 out, and they're moving you right into it. And then Chantal's putting his hand under it, and he just lifts it out effortlessly, completely free of any. It's completely effortless for these people. And then he's holding it up in front of your face. Tonalty is touching it, turning it on without the negative part.
แล้วตอนนี้นะคะทั้งคู่นะคะชอนทิวกับโทโนทิวก็ไปเอาตัว implant ที่อยู่ฝั่งซ้ายที่อยู่ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานของพี่ชอนทิวเข้าไปเอาตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงานของพี่และโทโนทิวก็แตะมันนะคะเพื่อเปิดให้ดูว่ามันคืออะไร And then you begin to experience walking along a path. And it's a path that's winding up towards the base of a mountain. There's 3 snow-capped mountains. And you're walking up this path, has this red stone and these beautiful 4-foot-high flowers to each side. It must be spring. And you're walking up towards a dome city, a dome at the upper third of the middle mountain. You can see it in the distance. พี่กำลังเดินอยู่บนเหมือนกับเป็นหินสีแดงนะคะบนไปยังภูเขา3 ลูกที่มีหิมะปกคลุมอยู่แล้วด้านข้างทางเดินก็คือมีพวกดอกไม้อะไรต่างๆสูงประมาณ3-4 ฟุตพี่กำลังจะเดินเข้าไปเดินไปที่โดมที่อยู่ทางภูเขานะคะซึ่งมีความสูงของโดมประมาณ1/3ของภูเขา As you know, Etta and Din are master teachers. They are Drens, they're silica-based, not carbon. They're not from Earth, they're from planet Oceania. ตอนนี้พี่ก็รู้แล้วนะคะว่าเอธาเด่นเขาก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะพวกเขาเนี่ยก็คือเป็นชาวเดรนที่อยู่ในดาวโอเชียนา And this is a planet, one of many, that are under the jurisdiction of Opelum and the Oceanian leadership. นี่คือเป็นดาวดวงหนึ่งนะคะที่เป็นดาวที่ชาวโอเชียนาหรือโอเพลัมเนี่ยนะคะเป็นผู้นำของดาวนี้ You look to be about 36 actually on the road here. You have short hair, well, it's down to your shoulders, but it's combed back. And you have these very human looking eyes, pale, kind of a pale ivory colored skin. Um, you trim, you're walking down the road, you have a kind of a blue full length kind of a gown on. It's not, it's not feminine. พี่นะคะก็คืออยู่ตอนอายุประมาณ36 ปีผิวออกเป็นสีขาวนวลนะคะแล้วดวงตาก็คือเหมือนกับเป็นตาของลักษณะเป็นคนนะคะแล้วก็ผมเนี่ยยาวประมาณประบ่านะคะแล้วก็แต่ว่ามันเกิดกับงอเข้าไปด้านหน้านะก็คือช่วงประมาณบ่าพี่ใส่ชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดกราวนะคะลักษณะก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะแต่เป็นชุดคล้ายๆแบบของผู้หญิง There are 2 Drens that fly up to you from that city. They look like Etta and Din, but these are 2 other Drens, and they greet you with their tails glowing, about 3 feet long from the root of their tail to the tip of their nose, and they're just hovering and standing in the air and speaking with you. They have vocal cords, and you know these 2 beings. มีเดรนอีก2 คนเราเรียกว่าเป็น2 คนหรือ2 ตัวนะคะลักษณะคล้ายๆเอธาเดนนะคะก็คือมีความยาว3 ฟุตตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหางโดยที่เขาเนี่ยลอยยืนอยู่ในอวกาศนะคะแล้วก็คือหางเนี่ยก็คือหางเป็นแสงใสๆนะคะพวกเขากำลังทักทายพี่อยู่ These 2 are also teachers, and you recognize them. และทั้งคู่เองก็เป็นอาจารย์ด้วยนะคะและพี่ก็จำได้ And they come up to you one after the other and rub their nose on your nose. That's just the way they greet people. แล้วเขาก็บินมาทีละคนนะคะเพื่อเอาจมูกของเขามาชนจมูกพี่พอตัวนี้ไปคนไปอีกคนนึงมานะคะนี่คือเป็นวิธีการที่พวกเขาใช้ทักทายพี่ In the distance, you see about a 6-foot wide disc shaped blue metallic object. Has a little light around it, little anti-gravitic light. Has a little dome cover. It's just for flying in the atmosphere, and it flies up to you. And these 2 creatures, these Drens, move aside, and then it opens up. And you go up this little ladder that appears, sit inside in a nice comfortable chair. This little dome closes, and it flies up towards that city. And these 2 Drens, male and female, fly up there with you beside this little transport.
แล้วพี่เองนะคะก็เห็นเหมือนกับเป็นที่จอดยานนะคะเป็นสีน้ำเงินประมาณไม่แน่ใจ6 ฟุตหรือเปล่านะคะในนั้นก็เหมือนมียานแล้วเหมือนยานเนี่ยก็คือฝาโดมก็คือเปิดแล้วยานนี้ก็คือบินมาหาพี่แล้วด้านล่างก็เปิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรมป์เป็นบันไดทางขึ้นไปนะคะแล้วพี่ก็ขึ้นไปในยานนี้แล้วก็เดรนทั้งสองก็คือไปกับพี่ด้วยนะคะแล้วก็บินไปด้วยกัน This little craft is hovering above this clear dome covering a city. There's typical Oceanian 3 golden-sided pyramids in the back third, an oval blue-green lake glowing in the middle, little semicircular mountain range in the back. It's a mountain range within the dome for the athletic pleasure of the people who work there. They're scientists. แล้วที่นี่นะคะเป็นลักษณะเหมือนดาวโอเชียนนันเลยนะคะที่พี่ไปเนี่ยก็คือว่าเป็นพี่อยู่ในยานลำเล็กๆหน่อยนะคะแล้วพี่ลอยขึ้นไปสูงพี่ก็จะเห็นเป็นเหมือนกับแนวเขานะคะที่เป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับทะเลสาบแล้วก็จะมีโดมอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเป็นโดมที่นักวิทยาศาสตร์อยู่นะคะที่นี่จะมีระบบดวงอาทิตย์3 ดวง And the top of this dome has an energy field, and your little craft passes right through it. And these two drens fall right through it with their tails glowing. And you come down and land in this circular blue pad beside this blue-green oval lake, which has glowing water about a foot above the lake. แล้วที่โดมที่พี่กำลังจะไปนะคะมันเหมือนกับมีลำแสงอยู่ที่เหนือโดมนั้นนะคะแล้วพี่ก็เข้าไปในโดมตรงนี้นะคะแล้วก็เรนทั้งสองเนี่ยก็อยู่กับพี่ด้วยนะคะแล้วที่พี่เห็นโดมนี้จะอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบแล้วน้ำในทะเลสาบที่พี่เห็นก็คือจะมีแสงส่องสว่างเป็นแสงน้ำเหนือผิวน้ำขึ้นมา On the outside of this blue disc landing pad for this little craft is a little archway, and there's a blue energy field in front of it. And you go up to it and touch one of 3 oval crystals that are luminous in different colors, and then you walk into it. It's a kind of a transport. The next instant, you're coming out of one inside a long, ivory colored, long dome like ivory colored building. You can see through the walls of it, and you're in the middle of these 3 pyramids, these massive structures. พี่เองนะคะก็คือพี่เอายานของพี่เข้ามาในโดมอันนี้แล้วก็พี่เดินออกมาแล้วด้านหน้าของพี่มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกเหมือนประตูมิตินะเป็นประตูแสงกันนะคะแล้วด้านข้างมันจะมีปุ่มคล้ายๆเป็นคริสตัลรูปวงรี3 อันอยู่อ่ะพอพี่กดปุ่มตรงเนี้ยไอ้ประตูเนี้ยพี่ก็สามารถจะเดินทะลุเข้าไปได้พอพี่ทะลุเข้าไปแล้วพี่ก็จะเห็นเป็นโดมขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีพีระมิดขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น There are other men and women in a long laboratory, crystalline type laboratory, and they're wearing the kind of blue clothing you are. These are kind of a schmuck or a, what do you call it, like a laboratory dress. And so you're joining them to work on some project. แล้วพี่ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นคนเป็นเจ้าเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะเป็นไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะก็คือคนที่ทำงานใน lab อะค่ะเขาใส่ชุดเป็นออกสีน้ำเงินเขียวๆออกมาเป็นชุดที่เขาใช้ในการทำงานเหมือนของเราใส่ชุดกราวอะนะคะประมาณแบบนั้นก็คือทำงานกันอยู่ใน lab ทดลองอะไรบางอย่าง And now you're in space above this planet as an atmo, spherical. You're above this body in the laboratory. You're in both places simultaneously to get a perspective. This is a life you had a very long time ago. แล้วพี่เองตอนนี้นะคะก็คือเป็นแอตมาลอยอยู่เหนือโดมนะคะอยู่ในบรรยากาศนะคะขณะเดียวกันพี่ก็มีร่างกายของพี่อยู่ในโดมนั้นนะคะเป็นการทดลองว่าพี่ก็คือสามารถอยู่ได้ทั้ง2 ที่ It was just about the time the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was forming. That's about 500,000 years, well, even older than that, 510, 12,000 years ago. ที่นี่เป็นช่วงเวลาในช่วงที่การก่อตั้งกาแล็กติกจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะซึ่งในช่วงเวลานี้อยู่ที่ประมาณ510,000 ปีซึ่งกาแล็กติกก่อตั้งขึ้นมาประมาณ500,000 ปี It's a planet called Omniton. ดวงดาวชื่อองนาทอนนะคะ And it's one of the world systems out where, say, planet Oceania is and many others. And this was a normal experience for you, a great lifetime. You lived a long time. There's nothing wrong with it, except for the holographic program that's using this good lifetime against you.
ดวงดาวนี้นะคะก็เป็นดวงดาวช่วงที่อยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในบรรยากาศเดียวของดาวโอเชียนานะคะประสบการณ์ทั้งหมดเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สวยงามไม่มีอะไรผิดปกตินะคะนอกจากว่ามันถูกฝังไว้ด้วยโปรแกรม It's like telling you death, torture will kill you, will eat you. Don't remember this. This is artificial. And the memory is in the atma you are. You don't lose that. But you don't want this oval white light in your electromagnetic field around the being you are. ในโปรแกรมนี้นะคะมันก็คือเป็นโปรแกรมของความตายการทรมานนะคะบอกว่าจะกินอีกครั้งหนึ่งขณะที่ยังเป็นอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วประสบการณ์ของพี่มันถูกเก็บเอาไว้อยู่แล้วอยู่ที่แอดมาไม่ได้หายไปไหนนะคะในหยดน้ำแต่พี่ไม่ควรจะเก็บไอ้ตัววงรีสีขาวที่เป็นตัว implant อยู่ในสนามพลังงานของพี่ Chantiel is simply moving his hand in this and disintegrating it. That's this Chantiel white light is now gone. It's becoming part of the golden white light around us. It's not in your field anymore. ชันทิวเหมือนกับเอามือใส่ไปในวงรีนี้นะคะที่เป็นแสงนี้แล้วภาพเนี่ยแล้วกลายทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นแสงสีขาวแล้วก็หายไป Now they're moving you over to the one in the right part of your electromagnetic field. And Chantiel and Tonatiel are going up to it. Tonatiel is lifting it out and moving in front of your face. And then Chantiel is touching it to turn it on without the negative effect. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็ไปเอาอันตัว implant อยู่ที่อยู่ในสนามพลังงานช่วง2/3ของสนามพลังงานทางด้านขวามือนะคะแล้วโทโนทิวก็ไปหยิบตัว implant ตัวนี้ออกมายื่นให้พี่ดูตรงหน้าแล้วโทโนทิวก็แตะให้พี่ดูซึ่งไม่แตะเพื่อเป็นการปิดสัญญาณของตัว implant นะคะ You're in like a very jagged mountain range. You're looking into this and suddenly you find yourself walking. You're like in a monk's robe, but not on earth. And you're walking up several thousand steps to looks like a monastery. It's got a tall curved clear dome made of blue glass and then 3-4 minaret towers above it. And it's on a planet halfway down one of the spiral arms where Earth is towards the galactic core. ที่ดาวตรงนี้นะคะก็คือพี่จะเห็นเป็นเขาเรียกเป็นทิวเขาหลายๆลูกเลยนะคะแล้วพี่เหมือนกับเดินขึ้นบันไดเป็นพันขั้นเลยแล้วด้านบนบันไดขึ้นไปมันเป็นที่เหมือนเราเรียกว่าเป็นวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโดมสีน้ำเงินอยู่นะคะตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณแขนเดียวกับเขาเรียกสไปรัลอาร์มเดียวกับโลกของเรานะคะแต่เข้าใกล้ไปตรงแกนกลางของกาแล็กซี่ Now, this was a training, a life you had much higher than the one you had on Earth. And you are actually pulling your legs under you and you're levitating up these steps. And two fellow monks, these are like yellow golden robes. You guys have bald heads with a little ponytail down the back and very bright, brilliant blue eyes. blue eyes Blue eyes. โอเคที่นี่นะคะก็เหมือนกับเป็นที่ที่เหมือนกับพระอยู่เยอะๆเลยนะคะทีนี้พี่เองแล้วก็พระเหมือนกับเป็นพระอีก2 รูปเป็นเพื่อนกันนะคะเดินกันไปด้วยกันนะคะเหมือนกับลอยขึ้นเหนือขั้นบันไดแล้วก็คือเหมือนกับผมนะเรามัดเป็นหางยาวนะคะแล้วก็ที่นี่ก็คือดวงตาเป็นสีน้ำเงิน You're conversing and then you hover up towards this, whatever this is, this monastery up there. It's more of a laboratory, really, but that's where you're going. คือพี่ไม่ได้เดินฮะพี่ลอยกลับไปกับพระทั้ง2 รูปไปที่ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นเหมือนห้องแลบนะคะ Obviously, you're on a planet. There are some where people know how to levitate to fly through the air in a physical body. But remember, these 3 monks, including you, have the spherical atma hovering above them. That's who's really talking to each other. You. ซึ่งในดวงดาวนี้นะคะเป็นดาวที่คนสามารถที่จะลอยได้บินได้นะคะและพี่เองนะคะก็คือกับเพื่อนก็คือรวมกันเป็นพระอีก2กับพี่เองรวมเป็น3นะคะก็คือมีแอดมาลอยอยู่ก็คือมีการสื่อสารกัน Isn't that interesting? And that was a life where you've lived almost 4,500 years. อันนี้ถือว่าเป็นชีวิตที่น่าสนใจชีวิตหนึ่งนะคะมีช่วงอยู่ประมาณ 45,000 ปีก่อน That's a planet called Shuan. เป็นดาวที่ชื่อชูออนนะคะ Shuan. ชูออน And your bodies are almost Asian in appearance, but you don't have
The eyes are round. เป็นดาวเหมือนกับพี่เป็นเหมือนคนเอเชียนะคะดวงตากลม One of many races that are spacefaring races. When you look up in the daytime, you see three suns. This is a planet that circles a trinary sun system. Three suns, big one, and another one circling each other. ดาวดวงนี้นะคะก็คือเป็นระบบของดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะก็คือมีดวงใหญ่ดวงเล็กกว่าและอีกดวงที่เล็กกว่านะคะแต่ละดวงก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบแต่ละดวงอีกทีหนึง Great life, nothing wrong with it. I mean, except that it's been used against you by something that implanted this terrorizing thing telling you not to remember any of this or else, and it's just artificial. เป็นภาพความทรงจำอันสวยงามนะคะไม่มีอะไรผิดปกติกับประสบการณ์นี้นะคะแต่เป็นเพราะว่ามันมีโปรแกรมของความตายความโหดร้ายความป่าเถื่อนต่างๆนั่นแหละค่ะที่ติดอยู่กับภาพนี้ไปด้วย The way implants work in this field of energy, when something happens in a negative way on Earth to you, like, or you see something that makes you afraid of the present or the future, it'll turn these on, and then you have this terror when you try to remember who you are, what you knew before you were born on Earth. ไอตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะเมื่อไหร่ที่พี่ไปมองเห็นภาพต่างๆที่เป็นความลบหรือความกลัวต่างๆหรือพี่มองผ่านจุดตรงนี้ไปนะคะก็คือจะทำให้พี่เกิดความกลัวและทำให้พี่จำตัวเองไม่ได้ You don't want it there. The memory is in the atman, one of the teardrops in the golden layer, like that surrounds the white core of your being. It's a yellow layer, kind of a yellow gold, and it's recorded there. But you don't want it out here in your electromagnetic field that surrounds you, the atman. You don't want it there. พี่ไม่ต้องการให้ตัววงรีแสงสีขาววงรีที่เป็นตัว implant น่ะอยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแพทย์มากของพี่เพราะประสบการณ์นี้ก็คืออยู่ในหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะอยู่ใกล้กับ core energy ของพี่ Tonal's reaching in with her fingers and just wiggling her fingers. Remember, these are forms, body forms that are pure energy. And it disintegrates in kind of a blue vapor and becomes the white golden light that surrounds us. It's gone. ซอนทิวเหมือนกับทับบุกมือผ่านไอตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วมันก็กลายเหมือนกับเป็นไอน้ำนะคะค่อยๆระเหยเป็นแสงแล้วก็หายไป But know this, these are now conscious, not subconscious. Why not? ตอนนี้ They're their lives, you might as well have them back. ตอนนี้นะคะประสบการณ์นี้ของพี่เมื่อก่อนเนี่ยมันถูกไปฝังเอาไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึกตอนนี้มันกลายมาเป็นจิตสำนึกซึ่งพี่รู้มันแล้วพี่ก็เอาประสบการณ์นี้กลับคืนมา And you can see how diabolical these things are because they're set behind great, wonderful experiences. And if you found them on your own somehow, you wouldn't want to get rid of them. ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะคะว่าไอ้โปรแกรมเนี่ยมันโหดร้ายป่าเถื่อนแค่ไหนเพราะมันใช้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สวยงามของเราแล้วมาติดโปรแกรมไว้ถ้าครั้งใดครั้งหนึ่งพี่บังเอิญไปเห็นไอ้ภาพสวยงามนี้นะคะพี่ก็อยากเก็บเอาไว้เพราะมันเป็นสิ่งที่พี่เป็นความทรงจำของพี่ Why would you? The problem is you don't want them there. So if you wouldn't get rid of them, it's a pretty big trap. ดังนั้นนะคะเมื่อพี่รู้แล้วนะคะพี่ก็ไม่ควรจะเก็บมันนะคะเพราะมันเป็นกับดักอันใหญ่ที่ทำให้พี่จำอะไรไม่ได้ Now they're going to move you up to one that's in the back of your being, an electromagnetic field that surrounds you, a little bit higher up. So there's this triangle that points upward a little bit. Move you around, and then Chantal and Tonaltil are moving you inside this energy field, this form that looks like you, with your hands up. They're putting their hands below yours, and you're reaching in and lifting this other foot wide oval light out of your own field of energy so you can look at it. ตัวที่3นะคะก็คืออยู่ทางด้านหลังของอัตมาของพี่นะคะในสนามพลังงานประมาณที่เศษ2/3ขึ้นไปสูงนิดนึงนะคะคือไอ้3เหลี่ยมอันเนี้ยก็คือมันจะด้านหลังเนี่ยตัวยอดมันจะสูงกว่าอันอื่นนะคะแล้วชอนทิวโทโนทิวก็ให้พี่ไปที่อันที่3นี้แล้วเขาใช้มือของเขาเนี่ยประกบใต้มือของพี่นะคะแล้วก็ดึงไอ้ตัว implant ตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงานของพี่ You're about 12 years old in this experience on another world that has a trinary sun circling it. There's a blue luminous ocean in the distance and a couple of small mountains to each side and then an open field of blue-green grass.
พี่เองนะคะอยู่ในระบบดาวที่เป็น2ดวงอายุประมาณ12ปีนะคะแล้วก็จะเห็นเป็นเขา2-3ลูกแล้วก็มีแม่น้ำแม่น้ำสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เห็นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวน้ำเงิน And you're playing with three monkey-like creatures, but they have more human facial creatures with a tail, and they're hairy. They've got a kind of a blue-brown fur, and you seem to be just hopping around, jumping over each other because you have a body that has strong legs. Um, it's nicely clothed, a single form-fitting garment that fits on you. Your skin is a little bit of an ivory violet color, and your eyes are these green eyes with little red pupils. It's very nice looking, humanoid. And so you're jumping over these monkey like creatures, and they're jumping over you, and you're jumping about 10 feet in the air, and they're jumping 10 feet in the air. And these are childhood friends. You notice above these, there are three of them, there is an atma hovering above these forms. They are not human. But obviously you respect each other, and you're an atma hovering above the boy's body, playing games with these creatures that you're growing up with. พี่เองนะคะในภาพนี้ก็คือพี่อายุประมาณ12ขวบนะคะแล้วก็คือดวงตาสีเขียวในกลางดวงตาก็คือเป็นสีแดงนะคะผิวออกเป็นสีคล้ายๆสีเป็นดวงจันทร์อ่อนๆสีงาช้างอ่อนๆนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นลิง3ตัวลักษณะเป็นลิง3ตัวเป็นเพื่อนเล่นของพี่นะคะขนเนี่ยก็คือออกเป็นสีออกน้ำตาลแล้วก็หน้าลักษณะเหมือนกับเป็นคนนะคะแล้วก็มีหางมีอะไรประมาณแบบเนี้ย ซึ่งพี่กับลิงทั้ง3 คนเนี่ยเขาเล่นด้วยกันคือต่างคนก็กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามกันมานะคะพี่เองกระโดดขึ้นไป10 ฟุตลิงก็กระโดดขึ้นไป10 ฟุตเหมือนกันกระโดดเล่นกันอยู่ In the distance, you can see a dome, small dome home. It's got a clear blue glass-like cover to it, and four little posts around it, and a little deck. And it's at the base of three massive trees. They got a blue-green fur, like a giant fir tree, but they have red bark like a redwood tree, and they're about 500 feet tall. พี่มองไปไกลๆนะคะพี่ก็จะเห็นโดมที่เป็นบ้านนะก็คือโดมออกเป็นสีน้ำเงินน่าจะเป็นโดมที่สร้างอยู่บนต้นไม้ซึ่งต้นไม้ตัวนี้คือเป็นต้นออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะส่วนลำต้นเนี่ยก็คือสูงประมาณ500 ฟุตนะคะลำต้นเป็นสีแดง This is out in the world in one of the other spiral arms of the galaxy as part of the Galactic Alliance. You're out in the country. People can teleport between homes to city centers that are more like cultural scientific centers. And so this is just your family home, and you're playing out in a field. นี่เองก็คือนี่คือเป็นดาวดวงหนึ่งในอีกspiral arm อีกอันหนึ่งนะคะของกาแล็กซี่ของเรานะคะเป็นที่แล้วตกในตรงเนี้ยแล้วไกลๆเนี่ยก็จะเป็นโดมเป็นสถานที่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่การทดลองของที่นี่นะคะนี่คือเป็นบ้านของพี่ Just a nice life, nothing wrong with it. You grew up, you became a Galactic Alliance pilot, you lived a long time, great life, nothing wrong with it. But you don't want it in your electromagnetic field that surrounds the atma you are. เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะคะพอพี่โตขึ้นมาพี่ก็ทำงานในเป็นกาแล็กติกนะคะแต่มันเป็นประสบการณ์ที่สวยงามแต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่ฝังอยู่ด้วยนะคะดังนั้นพี่ควรต้องกำจัดโปรแกรมทิ้งไป You're beginning to understand that you've had more lives like this than you've ever had on Earth. Something happened that put you on Earth with no memory. What is being done is removing 3 secondary blocks in the way of the primary implant. นี่คือเป็นประสบการณ์ที่พี่มีมากคล้ายๆอย่างเงี้ยหลายชีวิตเลยนะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะถูกจับมาอยู่บนโลกนี้โดยที่จำอะไรกันไม่ได้นะคะซึ่งเราจะมีเอาตัว implant 3 ตัวนี้ออกไปนะคะเพื่อช่วยให้พี่จำได้ So you remember your hands are like turned up, and there's a couple of hands, it's male and female, Shanti, and they're telling you to send a hue into this, which you send telepathically as the atma through this form. And then they do the same thing, and you watch this thing just kind of evaporate and becomes part of the white and golden light around us. And now these 3 secondary implants are gone.
เพราะว่ามือของพี่จะจับอยู่ใต้ตัวแสงวงรีสีขาวนี่คือหงายขึ้นนะคะแล้วชอนทิวโทนทิวก็เอามือของเขานะอยู่ประกบอยู่ใต้มือของพี่อยู่แล้วก็บอกให้พี่ส่งฮิวเข้าไปที่ตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วพวกเขาก็ช่วยส่งด้วยแล้วภาพต่างๆเหล่านี้โปรแกรมต่างๆเหล่านี้ก็ค่อยอันตรธานหายไป Primary implants are pyramidal shaped, four-sided golden quartz cap. They're sitting on top of the north pole of the electromagnetic field that surrounds you and one pointing down. They're turned off. That contains your actual experience of torture and death. That's a primary implant. So you have to work on your own co-creatively with these beings you're being introduced to sit in a white chair at one point and go through the experience of reviewing that, what happened to you, and then it just becomes a memory and is no longer of any concern for you. ตัวนี้ implant 3 ตัวเอาออกไปแล้วนะคะก็คือจะมีตัวที่เราเรียกว่า primary implant ลักษณะเนี่ยก็คือเป็นพีระมิดสีทอง4 ด้านและด้านบนยอดพีระมิดก็คือเป็นควอร์ตมันอยู่ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ขั้วเหนือก็คือยอดแหลมขึ้นนะคะขั้วใต้ก็คือยอดแทงลงจากนี้ไปเมื่อพี่พร้อมนะคะทำงานร่วมกับ master being ต่างๆเขาจะให้พี่เข้าไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวเพื่อไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่พี่ได้ผ่านมาจริงๆก็คือการถูกฆ่าตายจริงๆนะคะเมื่อพี่ไปรับรู้ตรงนั้นแล้วทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำ Chantal and Tonchil are telling you you should send out the hue back on earth every night before you put the body to sleep. Call upon their names or some of the beings that are here like Ramu or Opelum or Etta and Din or anything you've visualized and been able to see in these experiences. And then go to sleep without giving it another thought. Ask for their assistance. ชอนทิวโทนทิวนะคะแนะนำว่าในตอนกลางคืนให้พี่ส่งฮิวนะคะแล้วเรียกชื่อของพวกเขาหรือเรียกชื่อของมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอพัมหรือมาสเตอร์อื่นก็ได้นะคะที่พี่เห็นในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเพื่อมาช่วยพี่ต่อไป You could get up the courage to ask for Satnam's assistance too, or Ambassador Torellian. หรือพี่เองก็จะมีสามารถที่จะขอให้ซัดนามหรือทอร์เรียนมาช่วยพี่ก็ได้นะคะ So when you're back hovering above your body back on earth, Chantal and Tonalty are there hovering above it with you. There's a white golden light coming down through the field that surrounds you, all of you, and it's going through the field that surrounds your body. Then it's going through the planet, out into space, and back to the galactic core, the white golden light running up and down the shaft of the Milky Way galaxy. It's going back to source. ตอนนี้พี่เองมาลอยอยู่ที่เหนือเพดานห้องนะคะชอนทิวโทนทิวก็ยังอยู่ข้างๆพี่จะเห็นแสงสีขาวทองส่องตรงผ่านไปยังสนามพลังงานรอบแอตมาส่งไปยังสนามพลังงานรอบร่างกายของพี่แล้วส่งกลับออกไปนอกโลกนะคะเข้าไปยังแกนกลางกาแล็กซี่ของเราเป็นลำแสงขึ้นส่งตรงไปยังพระผู้สร้างแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งย้อนกลับมาหาพี่แล้วก็ไม่เคยหยุดไหลIt never stops moving. It goes through you for your benefit, but it also goes through you for the benefit of others. You are becoming a co-creator, a co-worker with it. This is your destiny. It is the destiny of all Atmas to become a trustworthy, conscious co-creator with the source behind all life. เส้นแสงพลังงานนี้นะคะจะไม่เคยหยุดไหลจะไหลต่อเนื่องก็คือส่งผ่านมายังพี่เพื่อประโยชน์ของพี่เองแล้วก็ส่งผ่านไปยังคนอื่นๆด้วยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเพราะนี่คือเป็นจุดหมายปลายทางของทุกแอดมานะคะที่จะต้องกลับไปเป็นครูครีเอเตอร์กับพระผู้สร้าง To gain much more past this journey, it's good to go on the group journey and then go much further out into the universe and up into the higher realities above the void. เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์มากขึ้นนะคะหลังจากพี่เอา secondary implant ออกไปนี้แล้วให้พี่ไปออก group journey นะคะเพื่อเราเดินทางกันไปเหนือดินแดนของความว่างจะได้ยิ่งมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น This is always your choice and will always remain your choice. You must choose to do it of free will. Then it makes difference. The experiences you have become something you never forget. อันนี้เป็นการตัดสินใจทางเลือกของพี่เองนะคะว่าพี่จะทำหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ได้ทำแบบนี้นะคะก็คือจะทำให้พี่ได้มีประสบการณ์จดจำตัวเองขึ้นได้มากขึ้น The hue expansion ray, a new consciousness running through the omnipresent power we call the hue, only works one way now, onward and upward. What is done cannot be reversed. It's permanent. พลังจิตสำนึกใหม่ของเขาเรียกว่าเป็นพลังงานในแสงเรย์เนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกใหม่ซึ่งส่งตรงมาจากดินแดนเหนือความว่างนะคะก็คือส่งตรงมาจากพระผู้สร้างนั่นเองก็คือเป็นการเพื่อเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด
When Satnam's present there, you'll find out that you're being plugged into an energy that comes from the source far above even Satnam's realm, and that this becomes a kind of a master teacher guide to bring you onward and upward so that you can become a conscious co-creator with source. ที่ซัดนามอยู่ตรงนี้นะคะก็คือทำให้พี่ได้สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานที่มาจากเหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปนะคะเพื่อให้พี่เนี่ยได้ไปเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's a longer journey for a secondary implant removal by Oh, yeah. about not quite 20 minutes, but it was necessary for you. ครั้งนี้เป็นเจอร์นี่ที่ค่อนข้างยาวขึ้นไปนิดนึงนะคะจากเวลาที่เราคุยไว้แต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพี่ It's all good. ครับ ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ครับขอบคุณครับขอบคุณแพรรี่ขอบคุณสกอตครับขอบคุณครับ When you work at night, just put a little effort in it. Get off your duff and just do some hues and talk and ask to meet some of these people you met and have them help you at night because you leave your body every night. So you might as well become more conscious. This will help you. ในตอนกลางคืนนะคะให้พี่ส่งฮิวแล้วก็ขอให้บีอิงต่างๆที่เราออกในเจอร์นี่ในวันนี้นะคะเพื่อให้ช่วยพี่แล้วให้พี่ได้มีการจดจำแล้วก็เขาเรียกอะไรมีสติรับรู้เรื่องต่างๆได้นะ Approach it with childlike wonder, with adventure. That you really want to have the adventure of remembering what you were made to forget. That's the spirit you should go into. คือเวลาที่เราขอหรือเราบอกอะไรให้เขาทำเหมือนกับเด็กๆว่าเราอยากเรียนรู้เรื่องนี้เราอยากมีประสบการณ์เรื่องนี้นะคะอันนี้สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ดีมากถ้าทำแบบนี้ And I'll bring this recording to a stop.